Hingga pernah saat itu batuk saya sampai mengeluarkan darah. Gara-gara batuk yang tak kunjung sembuh, aktivitas saya sebagai ibu rumah tangga terasa berat. Mau beres-beres rumah aja jadi tidak nyaman. Saya pikir ini batuk biasa, namun setelah saya biarkan selama sebulan, malah semakin parah. Hingga pernah saat itu batuk saya sampai mengeluarkan darah. Sebenarnya saya coba berbagai pengobatan, mulai dari konsumsi obat dari dokter hingga mencoba alternatif herbal lainnya. Namun setelah mencoba berbagai pengobatan tersebut, batuk saya belum juga kunjung sembuh. Beruntung anak saya membelikan susu Etawaku ini. Produk herbal yang terbuat dari susu kambing Etawa murni, susu ini nggak bau perengus dan nggak bikin enek. Padahal biasanya saya nggak suka